Krista nena khen bein kaung ta nima sela kanumani ke mai ro chu kani to lo Krista chu ke ma anung zo kani tin tu na ti sa kanung hi rin na nung kani pathian fapa mi mangaya kaya in petu rin na chuan chuti chuan tu na zong Krista Isua om te tan chuan thiam lo chan tin a reng om to lo Krista Isua nun na tharau dan chuan sual na le thi na dan ta chu mi ti chuak to si a pathian in a thu kan zatan mal som ro se amen hey karil ruwa om ve mai thin chu tun lai huna hian achang chuan ko khan te hi kan han lima tin ni fel tak te po hi kan neya mani vai va kona crusade kan nei point ka soi chuaka pian tharna koma tak hianin kan din mun hi eng chia hinge moni ti hi kan chiang lo em maya mi fel tak in mang tak mi tam tak kan oma chuti kara chuan pian tharna chungchang thua hian lal Isuan ena kanin to dan lai tak hi apoi mo ve lein ka ria hey missionary interview te po kan nei china kan nung lok loka te po khan interview tam tak te chu an testimony kan lo zot china enge testimony lali suan en inin to na le pathian in rongbol tura ako na idong tin interview na kan lo zot thina atlang pui thu in Christian chung kwa Salian kania kanule kapa Christian an nia an zirtina tanga piang thar kania ti hi an soidan tlang pui ania amaro chu karil ru hi alo fet ru ve deu thina lal Isuan ena kanin to na lai tak hi Christian tinte hian kan chian hi apoi mon lein ka ria ani pathian thu lo chiarang on Genesis bung som thu bakwa jang sari atanga jang som khen khan ni mai sala ani ero chuan adu lo ba an ku ni ne na chuan ngai de ka bu chuan he ina nyan ka ne na in o ma si lo ba ani zong ka ku ta yena da ka he ina yan ka ai den so tu an lo ba an hui ni ya ba ngin nang ma chou lo chu ka la ka ma ko chu ti chuan ne ho so le pa ki Hilka tiso adai kha chinchia deu hi tai la athome chuan Daniela mung thung abung ka chang riat thung chau chiar leila bung thung ma kan chiar som ne don nya Daniela mung ka chang riat ninga sala Daniela chu aril ruin Daniela chuan aril ruin lam cho le awan in chin de chuan in ki bolgo atum tata chuan in ki bolgo nan ile ko ho tu chu adila Daniela chuan aril ru in lam cho le awan in chin de chuan in ki bolgo atum tata Amen.
song chana nulat kan wang te vui lia ma rui lo le lem len na suana chirang jang kal sana nun hi Krista ani itu lalpan asongani kan singa yang suci yang cu kan omongin mo engzam nge omong le Filipi pun kacang somni pagkatlan siya cuan Polan kita somni ni Krista ani siya tipo hong na ani ati nuni Krista ani ya tipo hong na ani Naituilelin paracuan keiso Krista tangan nungkan ya kadam sampai cu lali suami dialelin ya ataleng kerja cu gandam chan ni teu sela avatadone gesong Krista tangan nungkan ati pol cuan serina yang tutan ne inun de chin tutan ne kanun chin tutan ne kanun seldon mani tangan nungle mai te all fourteen tro anung te chon mani tangan nun tolba antia kia thole tan chon ani ni song song kia na thine ati jo bang mani tangan nun tor kan tolba lali swa kan thia ati athole tan chon nun tor kan ni tingin kil ani jo bang ron bung sam pali jam sari kan serle chon ola bekin ganun chuan lalpatan kan nunga kan tipoi lalpatan kan thiani ati jujuri ganun chuan lalpatan inunga mo kan tipoi lalpatan titurin inunga mo jujur poi mo dein ka kya Josepha anga bathian ta nei serkanam bathian ta na nunrang ne chuni jiya pathian dan nun lang ne tu chuan ring tu dei lalpan min dua nima sra chumeni lai chuan tun lai khobela yan romboren chuma nula kanwa swanga komsa aru garui te chuti te ani le runa tul chuang silwa romboti dam takkanama chu apoy em chu lalpan dulo cho ponun hi lalpan dulo chu bangin sanila yan cho pona kanum chinna song song te kal sana Krista tara nun ram nei turin atara nun turin lali so nei tu te hi lalpan mendu ani Zohna lekaton pakan na bungtong chang kuwa kan siya chuan dopo patian ken chuan patian si ama alma bangin tila di swal tin lo patian niya bangin tila di swal te heto atini ani patian ken dari swal itu chuan tila di swal tin lo ti apoy mo ingasya di swal palecho omte Ake na do zolo vanga hantile zau de pompe chu tin adlo vai kan ka chu tin adlo amaro chu ti dan phungane ya swal kong so in khoma angai dam dila atile thi khatianang khani fouti na ti khachuni chu churin tunun anilo pathian rin chuan kilati swal chin lo pathian kinani awangin Kila ati swal pelo ati adik jahi mo patian karawi na achen chuden kila ati swal pelo sedaran ganti swal palte chom pe ama ero chu ati swal folte tolo ani chu apoi no ne ani yang sertagin kan Josepha chu Apolo Queen kan asom Nati asom naya Josepha chanme Aka aro Queen katia Achana chuan engtinge Heswal yan takitin Patian chunga tilkati swal piyangati
khalai tak mai kha appointment ka bia ek tin nge he sual lian takitin pathian chunga thil ka ti sual thiam te apun pui so ma ka ti ho king ta sala apun pui la ga thil ti sual ani mai lo apun la ga thil ti sual ani mai lo pathian la ga thil ti sual dor ni ti ang hia awangin chubi awang zo chon adu lo ni kini chuan kan thil ti himen nim ho lo chuan min thiam lo chuan sual hi kan poi salaba ni hua kan ti ru lo pathian hua kan ti le loi sia chu chu ring tu nun an lo ring tu tak tak chuan ni bin hu lo masa ka thiu ti tu ri ka thiu ti min chalo no don masa junglam khian min hua min khian ni di khia in pathian china bangin sualan kan samthi sualan ti du to lo ani chu chu ring tu nun ani chu chu so ram lo ani chu dia na pa ta na nung ngam la li sua aba sual kal san ngam chu ni tu ring yang kan lim hilal pan minggu ani chu chu apoi mo le in ka thil yani chon thil kan ti sual den tu te ma chu thil ti sual kan in ngai ani lo thil ti sual zong zong ni pathian la ka ti sual ni chu so wa chu san na kan thia apoi mo le in ka thil jadi ang chon tu na yan Daniel ana ruilo na ka in thian finin nam kan ni te ava poi mo en ni sina kan Daniel abun ka changria kan siara kada kanin kinne atika Daniel chuan arilu in lalchole awain in chit chuan in ti bololo atum katati kana atum tan ka apoi mo me mai rilo ti thinte sual kong swa khobe lama nasata ka tan thin ka tan hi apoi mo sualani jadi atum tan tu mi tam takin kan nei ve thin lo awangin keme kan to ka har san na lo thina chuban chon rilo te kan pasan me mai chin ni ama ero chu nani aram yan rui pe thilaga den in thia filim tum ve tatila chu thile chi chuti rei ta kan lo tan to en mani lo sia he chiam tu de kan ni a chuban chuan he thili gati don to lo ni tia ti to lo tum tan na kan ni ti ya mo poi mo he chu ti ya tum chat te chu lal pa na tan pui thi na chu mi te ne na le chuan a thiu ti the na ala ti thi na ni chu mi te chu kara chiam min a thuai thi na chu mi te chuan suar hi an ne se thi na ni Jubangin keimani lamacha tumve na amlo hichwane lalpa yan min pui tu masla min pui thei lo jubang lalpa chan pui thei tu ra keimani po hi kanum apoi mo en ani football lalpa ti mai chin pele hi kan khep deu vekin karina hemi dei nai sa nom le mai football khobe la yan na dai don to lo ti chuan team out the voitam daga champion puya jadi ang champion anlom zana de chuan athian tam takten zune sane really thune katiang kan champion anlom chinani jida chuan pele hotel ve chin thoba angula om thin anzin na bula de chuan om ve tho thin jidi hotel ve chin thoba angula om thin anzin na bula de chuan om ve tho thin jidi ra chian den chuan lai chuan pele flin ve tura andi hian ani chuan imro ki chuan tui sikalawin ang eti aban chaen jadi nga suakal sanmam sualaga in tiar feeling mam jadi mi chu ani lalpan aduni
jadi ang tujuan sa nila yan kay nipo kanin pa sa ibehi apoy mo na yamay hindi ang turian Krista apa makuha na mga Krista apa saan na mga Krista apa na ritingan akay jadi ang mito doon na yan lalpan asong ani amaro suka tuno na yan mitam tagsuan mitidan kang kira miten ang tisuan kang tibele may kina ganrong mo puite ganring puto puiten ang tisuan leap mo po kang tibele maya sudya ang tsuana ruite tinaniye mo nunatang bang tinaniye mo miten ang tisuan kang tibele to mi po ng tilong kang tibele mita tita rin so Pachian mite rintu diyan, miti ni kanentura ni lalapati ni kanentura ni lalapatu ni hindi lalapa ano ang piso kankitur ani subang miti ni enso ni boyfriend miti ni bin lalapati ani pachian tu ani ti selso kai kanun kanin natur poi motak ani di kan siya tulde in kasyang jabang tulu na yan nitin na dinalerin ng namin suapuya Krista abanga tuanang sangang Krista abanga rekainang ditatag na nena arong batutur lalpan asumani ditatag na hi apoy mo tulutup tuno na yan Jumi kalau cuang tidak tengah nelo tanson lali suam masih telo laparo betul telo cuma laparo botak tetur yang tidak tengah tinggi acul tak segini tinggi bina izalin akan tercul lengkapnya mata bumi samsam kan siap cuang nalpai pakian cibai bogla amarung coboro akia hente ya bapoi moen Patian rong so bol tu ramen tilayan, kau berjuang kan so pele 14. Jualan lagi suan, sumle patian rong bol tu pelabang, hati layan tu guna suan, sumle patian rong di kan bol tu nasale maitro. Jadi yang suan kau berjuang terlian kan so bol nasal tu, jualan suan so kan santurin, ninduli di kan siap apa pun moen. Jona bumli chansong ni panigan serchuan patian chu tharani ati bai pututen kharawle ti tarsedin chipra puturan yati chutiya mi chu asone tilo chuturi jarira anal parasomni chutiya turchu lalpan aduni soi huai ain nun huai apimo tununayan soi huai deu Masen nung wai silo anu Vina kan azol sami chompe tangin ni pakatson min ron fona Pastor lendo takan ruaya kuset kan ni meka ai soido mai putia ngai yang mai katia atia pule achon ya kaini hichu putia ngate kaini ho hichu kan soi hoi ve tiam lo ni hi atia ani dia kan hoi de kan soya ata hoi de soi pe siam tak soi pe ata amaro chu apoi mo per chu soi huai ai nun huai apoi mo so juju zoram mo ani jadi orang cuan kan ramai patian tu soi tam narambi aum labangan kitin adik penarin omtro inkomna kanin kan soi tama jubaga chon sades kunate polona te kan soi tama korina te ramna patian tu kan soi tam em mai amai roju apoi mo berju soi tamain nun tamani poi mo le bokchuni Giri so nunande nan tamutaka anni nan lokarkani lali suarati cuma soitamai nuntam apoi moso jadi yang
chuan soi di kai ko poi mo zo chu nun di khi ani kan nun hi ati si lo chuan pathian thu dik soi chu har le ne bible lo sa da chu mi soi dik chu har lo amaro chu poi mo ber chu nun di khi ani nun hi dik ro se kan nun hi dik chuan thu soi thiam lo mai la kan nun ai mi ten hi suwa an wa i suwa le ge an sa mai lo zanila yan poi mo em chuni chudi ang chuan soi thiam ain nun thiam te ala poi mo le ni kan na yan pathian thu soi thiam tak pathian thu he tak kan tama ama se nun thiam silo te tam tak kanom katalong le serona pathian ni zinga ning koma pastor pagkatin tu saya in kombao jana ban sai thiamen anti lai niya master radio letonia ta chuan judi anti lai chuan an singa papakhat chuan soi thiama ma se anung thiam lavani aron tikhoya amin ka se chuan se chup don sia pur par ser ran mai the soi thiam ma se anung thiam lo ni anti itat chumale chu ni soi thiam ai nun thiam apoi mo subang chuan lalpa mangmin somro lalpa minchan pui ro tia pathian ne na application thelu ren ringtu ni ti ban santur chuan lalpa atuna ni chuan katuaram duan na ko aming suaila atuna ni chuan kacharan atuna ni chuan gartile garpe man tiso kila chulan pan atuni chumi ke chuni marasom du sok chuni lalpa mangin somro kan tiring ringot maya malsom na kan hila malsom na kan don chuan kan loma lom kan sema se kan dil lo mals angeni harsan na lo ken chuan pathian la ka kan vuile sia chuwangin apoi no chu krista banga tuan na kum so ngam hi ani so ani daniela chu isin na el na bangin diluman tuma ma se Amazon diklong na reng omlo. Jubang reng sangan mo to thought the Bible yan. Aban ro po yan. Amazon diklong na reng an ba. He tur da nang khelo. Chuang laudar yan he na chuan. Arem ro po ito de chuan. Tur na tangan isong tung yan all over. Nang man na cholo chuan. Pathian mo mi manhena dil na ne piang chu ibang na ipu kapay ni Rose antiar nanti media le Persia dan danglam ngai lo ngin minga siam nang tamani ichuan Daniela chu ni dangan chinang bokin Jerusalem lam hoya tukberin homa bindara chon aluta ni tina pathian nena ating chia atong chaya pathian nena lo posote mailo angin lanin kamna ni siang nan to chu ti dang lam pe ni lo ti fiang che anron pian ron pau juda chuan lan dar ni chua ti ne dang om lo bangin bania lo chu sekei bang nei pu ka pai lo tu sakay bang nailot buka pailot urtinan kuta kita atuga sinanong nichuan sakay bang naipulam acho na pakalta sakay bang naipukota bakyan chuan laudaria chuan Daniel chuan ko ba Daniel bakyan chuan atan chuak chen ipatyan chuan atan chuak chen tinabasota juda chuan ani chuan oral per kapatyan chuan abapir ko teron tira engtin makamlo ani amin wa chuan social bogania
choma sakai bang nei tenan lo ching nok noka anron ti thiaga pumong pon chen bang lo ati chu chu ami mai ani daniel kha bathian yang tu ni selachuan sakai bang nei pu ba khen ma bokan athan so theng ti lo ni ma selenga tinge chan chwalo a sakai bang nei pu ka tan kan lo na ka sakai bang nei pu ka tan ne khan athu ti theisia lam ti atwa ti chuan sakai bang nei pu ka tan chuan athan chota ani daniel chan chota bathian ekip ti kha gan bathian ni rita bathian ni lapa chu fakin umbrose rangkat milin ma chuan an kuna an ting chi chi ban buk chup mai nimasla chuti lai chuan sadakate misakate ben nego de chuan chi bayan buk ve du lo jubang chuan an hegle ta a ti chuan lamne bugane sara chim rimen em mai jumi de chukane an fuelo ti anan fuaya ti chuan lo chua sala lo volver kapatian rong bol ba daran ro kacham milim din si bai bu lo intum renin mi tuna yan to rote kincham te lo rilena chumi una chuan si bai in bu don to chuan athai amaro chuin bu lo chuan chumi lai la chuan roti na mi pa pai lo inniam kan nasatakin avawani nimasla sadakate nisakate abum nigote chane yabaro puyen anni chuan one uganazar hetuayan kan chang sepo angai lobe dan pachiana rung kan bol thina chuan roti na mai peta min chan chuak thesia ikutata po hi olalber min chan chuak mayanganti anvan parim remetro tempio nai thamo sakate misakate bende gote chuan lalka annaulo ikutata himin chan chuak mayang roti na mai peta ko min chan chuak an pachiana ka an khachiam em mayang ani chutilo ponisla olalber idan ka chambilim din chu sibai kan buk dongo annen jidiang chuang sanida yan lalpan na do chun lani so su tur yame pa do ni de ngai sin mi to isetan lani so nung su thelo lani so nung su turinam ni tur chuang presente angai sin Jupiro ponis laikut irang kacang bilim tinggi cibaikan bukdong lang ne bukan nezar tingrim nutuk cuan roti na may puitu ale sarin disarawati awan sadon ciacen kanana rombona kan nilai kan len rot tro tuina mui rot siam na muna kan sukala factory akan sukena sudah cuan rot tuina mai pui kan suk mula male aban lo rathak ngai vele gati rot te thir bum thir tum lian pui te a thir en po mai ka an bom lu piang chu akam tui na dur maya mai pui kan sepa mau tingkan bom lu ta au sumang ambai hiam subject to the scene masemo sadakate misakate medekot aben negot itu roti na may puya chonanan painuta
engtin manong lo lan Nebuchadnezzar an khira nati mel reng an pusil midang nena remwa puitu denena chuan mi pathum kan paimutan rom kha antia ni chuan mi o chuan mi e pathum kan pailutan kha lan Nebuchadnezzar chuan Dunisna lalpan ropi na pay puyan kinmakan atsan chua tempiro ni masla ingatinge atsan chua silole ingatinge mo atsan chua lole ani ropi na may puy chua hanalong haka ani chumya changne chuan lalpan at yudi tensia muti na duwamin ropi na may puy chua nang chua lalong haka ani ropi na may yudi tena chuan lalpan athan choge tani chu lalpan ani Yang